O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Ameni. O filfilia le foi upo e 5, ma le foi upo e 6, mai le tusi faitau o le aso. Ua avea ma tātou tusi faitau. Ma au te toi faitauina e whapea. Ia e alofa atu i le li i lo Atua, ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa, ma lo malosi atoa. Ia iai foi i lo loto o upu nei o te whai atuai i a te oe i le aso nei. Ia e alofa atu i le li i lo Atua, ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa, ma lo malosi atoa. Ia iai foi i lo loto o upu nei o te whai atuai i a te oe i le aso nei. And you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your strength. And you must commit yourselves wholeheartedly to these commands that I am giving you today. O loo iai le manatu ao i le tusi faitau aso, lea na a mata mai i le aso sāna te anei, e au fiai ma le aso sāle nei. O loo whaau iai tusi faitau o le vai aso le nei, o vai aso e lua, e au fiai ma le vai aso le nei. Ma e lua upu whaperetania, o loo whai ma manatu ao, o le upu mua o le exile, ma le upu lona lua o le home. Exile and home. Whaasamoaina, whaaunu ua ma le ainga. O le whaaunu ua la, o le exiles, o se tangata ua ave whaamalosia e nofo toatasi i se motu tuufua, ia po o se isi atunu ese. Ma le whaamoe moe e le toi fo'i mai lona ainga po o lona atunu. Ona o se mea matu ia ue e whaia. Mo tātou whanau. If somebody lives in exile, they live in a foreign country because they cannot live in their own country, usually for a political reasons. O le vai aso la na te anei, na whaataua i na ai, i tusi whaitau o le vai aso, le Manatu Autu e whaapea, tulia ese, were driven away. Ma o loo whaatatau tonu le Manatu Autu le nā i le upu whaaunu ua. Tulia ese, e mawhai fwoi na whaapea, tulia ese ma le ainga. A le Manatu Autu la le vai aso atoa le nei, o loo whaatatau le ainga. E whaapea lo na whaaupuina, o le ala i le ainga. The way home. I o le Manatu Autu le nā o loo tu tau lai uma i aitu si whaitau o aso ta itasi o le nei vai aso. Ma o la tau fo ita iala o loo au mai ai e lango ai le tā ua o le ainga. O le Manatu Autu la o le aso sale nei, o loo wha upuina i le tusi whaitau aso e lango ai le autu o le vai aso o le ala i le ainga e whaapea. O le ainga le nofoanga o loo iai le loto. O le ainga le nofoanga o loo iai le loto. Home is where the heart is. O sina whamatalanga pupu e whaatatau le tusi ua tā ua o Teuteronome. O le winga o le upu Teuteronome i le whaaperetania o le second law. Ia ma whai fwoi na whaasamoina e whaapea o le whai taunga whaalua o le tūlāwhunu. Tūlāwhunu le na tūsia e mose. O loo i le e soto e lua se fulu.
Ia po le nao lo to ta ua i le Teuteronome 5. O le tusi fo'i o Teuteronome, o le tusi muli lea o lua i tusi o le tusi pa ia e 5. E a mata mai i le kenese, e soto Levitiko, Numera ma le Teuteronome. O lo ta ua tusi ia, na tusia e Mose, ma ua whaingoa ina i le upu whaperetania Pentateuch, Samoa Pentateuka. O le upu Pentateuka, o le upu e Peru, e lua na winga o lo whaamatalaina ai, o le upu mua tu la fono po le loa, a o le upu lona lua o le ao ina po le teaching. E ma fai fo i ona wha o ngā ina upu umaia e lua, a ua o le winga tonu le nā, i le wha e Peru, e tusa ai ma lo lato wha o ngā ina, i le lato lavanga ngana. A wha Samoa ina o na wha pēr lea, o tū la fono e ao o na ao ina, ma taulo to ina ia tu mau i o tātou loto. O lona winga, ia wha manatu mai pēr, ia le ngata, ina manatua, a ia soifua maola ai. O loo matua wha manino, watu e Mose i le ainga o le atua i le larolangi. E ala i le foi upo e wha, e o atu i le foi upo e iwa. O te toe whaitawina, i sa rā e lue, wha longo mai ia, o le lii lo tātou atua, o le lii e to atasi lava ia. Ia e alo whātu i le lii lo atua, malou loto atoa, malou nganga atoa, malou malosi atoa. Ia iai fo'i i lo loto o upu nei, o te whai atu ai i a te oe i le aso nei. Ia e matua o ao so o ai i lau whanau. Ma ia e tau tala ai, pe a e nofo i lo fale, pe a e savali, fo'i i le ala. Pe a e ta oto, pe a e tu lai fo'i. Ia e fusi ai fo'i. Ia e fusi ai e whai, ma wha longa i lo 5. E avea fo'i ma pale i le vāo mata. Ia e tusi ai fo'i i pou o lo fale, a toa ma o pui. O le lo loto le nā, o le winga moni o le upu Pentateuka. I le anganga o tangata e Peru. E le ngata o le lua i tusi e 5 na tusi e Mose. Ai o le whaamatalaina a toa o le tala whaasolo pito, o le alofa tu noa o le atua, mai lava i lana fuafuanga, i le whenga inga tu ai, se ia whaau mai i le whenga inga fau. Ai o se whenga inga fo i e whaavavau, ma o fia ai tangata whaatua tua unga. Whai maile Manatu Autu o le aso lava ia, i le tusi whaitau aso, o le AIGA le nofoaga o loo iai le loto. O loo taofi e matua se lenei whaupunga, pe a whai e te le sa o loto i lou AIGA. Ai mai se ai lava, pe a whai o i latou uma o loo outou mafuta, o ni tangata whapaupau, sa ua ma whai a mio mātanga, ma latou lea mana ia ina isi tangata ola. Ai o le fesili, o ai tonu lava le AIGA o loo whātatau i aile nei Manatu Autu. E tusa ai ma le tusi whaitau, o filifilia mai ni tusi whaitau aso mo le so. Le kale si ae ma le au whaafonga. O loo manino mai le tusi whaitau, o le atua, lo tātou atua. O le atua e to atasi lava ia, o lo tātou AIGA le nā. Whai upu e whā, isa rā e lue, whaalongo mai ia, o le lii lo tātou atua, o le lii e to atasi lava ia,
Listen, O Israel, the Lord is our God, the Lord alone, and He is our only family, our home. Wana o ia lava lo tātou a inga ni lanolangi te o le whawawau. Whai mele Manatu Autu o le vai aso le nei, o le ala i le a inga, so o se a inga e fusia i le whea whani, e mauti noa lava o se a inga le nā e sa o loto ma fia tangata uma. Salamo se lau tolu sfutolu, o lo au mai ei se ata o se a inga, o lo o mau ai le mawhanawhana, ma tumu i whamanganga mai le atua. Ai mauti noa lava, o ni a inga whapena, o le ato tele i lātou e fia avea, ma o lātou a inga e whapawau. Salamo se lau, tolu whaauta, o le mea e matua le lei ma le mata ngofia lava. Pe ano nofo whaatasi lava uso. Ua tusa ma le suau le lei lunga o le ulu. Ua tafe ifo le ava. O le ava lava arona. Na tafe ifo le ua o na ofu e tusa ma le sau i heremoni. Ua toto ifo i lunga o maungo siona. Au wana polo a ili lii i a o iai lana whamanuia. O le ola lava lea e whaavavau. I eila la ngā upu whaperetania e whaapea, charity begins at home. O le alofa ma le anga le lei, e a mata mai tonu o le a inga. Nā le winga o lea whaitau. E whe whaasoa ai, e ngā lulu e whaatasi, e whe lango mai, e whe whaamangalo ai, ma futa fia. O le tu a inga le nā, e fina ngalo ai le atua mo i tātou. Ia ola whapa ia ina, ia sāwa vali e tusa malona fina ngalo pa ia. Ia fosia le whaalfani. Whaile ai mi o tonu, a ia sili ai, o nā alofa ma le loto atoa i le atua. Ina ua whaaloto lua i Saraelu i lo latou vā ma lo latou atua. E le i se tia ai i le taitai ao le filifilinga lo latou taitai. Ua whapa ia ino i Osua. E na ia whaailoa i le ainga o le atua. E whapea. I Saraelu e. A whaifo i le anga i a te outou na au auna i le lii. I nā filifili ia o tau i le aso nei. Po o ai tau te au auna i ai. Po o atua na au auna i ai o tau ta mā. O e sa i le lai tū o le vaitafe. Po o atua o sa amori. E o la tau le nuu o tau no nofo ai. A o au nei ma lo a inga. Ma tau te au auna i le li. O le fesili whalau e tele mo i tātou uma. Ma e ua tātou whaitapua inga whaatasi e whapea. O a mai si o tau a inga. O i aile alofa. Whauta o i aile loto whamangalo. O lavalo o nusa. Ma lou whapalepale. Ai whaamata o e whaaloalo mamana ia isi tangata uma. E o lava iai ia tātou whānau. Le kale si iai, pori rua. Ma e o loo whaafafonga ma mau mai. O le isi lea suafa o le atua. O le alofa. O ia o le alofa ia. E pei o upo o le whaisalamu. O lou alofa. O ana nafi ma le asou. Ma ole a o a i le whawamau. O le atua o lo tātou a inga moni lea e whawamau. O fesili umafoi e pei o na tā ua whaatasi ai, ma le ano noai o tātou whaafita ui. O so se ngase e a fia
ma pe sia ai LOTO soifua. O le mea moni lava. Na o le atua, na te fo ia e mawhaia e le atua mea uma. I seia e lima e peo na tātou whaita wina. Whai mai le fasilia a le atua e ala mai a i seia. I le whaata oto i le tō vine. Na ia to tō ina. Malona manatu o le afua mai ai vine sua malie. Ma le manaia. Awa o le winga leo le upu so reka. Vine sua malie. E uo i le taimi sele mai ai. Ua maua na o vine o ona ma vine leanga. Whai mai le fasili i fo i poe wha tusin tātou whaitawina man whenga tuai. Se mea e toi whaia e lau tō vine o te lei whaia. Se a fo i le mea ua fua mai ai vine leanga. A ua o whaatali tali e fua mai ai vine le lei. Whai mai le tau te nonga a le atua e ala mai a isaia. O le nei o te whailo atu i a te outou le mea o te whaia e lau tō vine. O le a ou wha malai e ina, ma wala au i ao, ina ia auane i to e tō mai ni te munga. A wā o le tō vine a le li le atua, o le a inga o Israelu. O tangata o iuta foi, o lana whaato anga lea. Na ia whaia, na ia whaatalitali le whaamasinonga, whaauta fo, o le whasi tangata. Na ia whaatalitali fo i le aimel tonu, whaauta fo, o le ui o. Wana o se whaamanatu, mo i tātou uma, ia mau pēr le tō vai le atua, ma le whaatotua. O na whaauawai lea o na tātou mawhtanga whaatasi ma ia e whaavavau, ilo tātou a inga whalelangi. Ai o le whaamawhana whana fo ile nā a Yesu mo le au whaatuatua uma. Ina ua tū lata i le unga o lana ngā luenga, na ia whetalai ai. Aua le atu tu vale o tō loto. I o tō whaatuatua mai i a te au. E tele mea no nofo ai le maota o loo tamā, ana le ai. Pa ua o whai atu i a te utou o te alu e sta ili se mea no nofo ai o tō. O le whai aule nā o le tala le lei. O le ala moni fo ile nā, ile mafutanga wha le a inga ma le atua. Whetalai Yesu, o au nei le ala, ma le upo moni ma le ola. E le anu tu lava se tasi li tamā, pe a le ui mai i a tia. Pe mai le Manatu Autu o le vai aso atoa le nei, o le ala i le a inga. I atu atoa i ai o tātou loto i le atua, na te tausia i tātou e whaababau. Te o tātou te talo. Le atua e lo mātou te mā e whaababau. O e lava ua avea mo mātou a inga whaale langi. A o atini mai i mātou i au polo a inga. Ina ia te ufatu i o mātou loto. A ia sili e na mātou sawa vali ai yaso whaiso. Wa o mātou te talo, suafa Yesu lo mātou wali i whaola. Amen.